indalo ibe yiyo indalo ekwazi ugcina mina, kodwa mina qualified to do so, because you have to get to a certain point to be able to God. But when we are reading from the book of Chronicles, the second book of Chronicles, if you are funda from chapter 7, the Bible Solomon the second book of Chronicles. Solomon, now he prayed unto the Lord and said, Tipo bakuba abantu bakho bagule bezule usubefe ubaphilise bakudika usubaphendule bakuphangaza kule ndawo Tipo usubefe. The Bible, after he had prayed this prayer in chapter number 6, in chapter number 7, something unusual happened. Ngoba bakwi-era yoba ibe yindlu ekwazi ukugcina uThixo, kodwa abantu bangakwazi ukugcina uThixo. Bathanda sifela kude nokufunana nepresence kaThixo, but thenqa kwisizukulwana sethu sikwazi uyiphatha dlaka lento kodsetyenzelwe yabulala abaninzi befuna uba babambane noThixo. Utobhanayo isebenu bayithakazela lemini bayibona ikude bayivuyela bayikholelwa bayamkela ngoba oko bekhangela uba singathini uThixo abe ngaphakathi kwethu. Kudala abantu bafuna uba noThixo ophila ngaphakathi kwabo, kudala abantu bafuna ukuhosta the presence of God, but they were disqualified. Ngesimo sobo no-Adam wokuqala abathandekayo salahlekelwa bubukhona bukaThixo. iBhayibhile kwenzeka isimanga entubathanda Solomon kwenzeka isimanga banqibile ababingelela ingubo zabo zokubingelela, iitafile zidekile isibingelelo sikhona. Ithi kwenzeka into abayigqibela kudala ootata babo bafa beyilangazelela zange bayibone. Yagqityela ubona kuMoses ngento shenyuka intaba, ithi iBhayibhile lalihleli ilizwi likaThixo phezu kwentaba bayibona likude, kodwa bawasusa amehlo kwiinto zabo, kodwa bajonge elifini likaYehova ngoba bebelangazelela. uSolomon ke ngibothandaze phakama bakhwazo babingelele kwathi wangiphozu nali ilizwi likaYehova lihlele. iBhayibhile bathe bejonge ilizwi babona ithanga nje lomlilo lisihla libaleka lihlala phezu kwesibingelelo. Wakani umsebenzi kaThixo wasebenza etempileni, wasebenza into kaThixo etempileni, kodwa ababingeleli bazikhulula ingubo bathi xa siyakhona uphelile umsebenzi wethu. They could not enter the temple because the presence of God filled the temple. They knew that they were disqualified to enter where God is. In the nature of the flesh, we cannot see God. In the nature of the flesh, we cannot coexist with God. Ibandla alalinda uSolomon bathethe, ibandla alalinda abaLevi bathethe, ithi ibandla lonke lalala phansi ngoba kukindlela bathandekayo. There's a shift of a posture when the presence of God is present. We cannot remain standing when He's in our midst. Kunendlela esimele sibe ngayo kaye khona phakathi kwethu, kunendlela esimele siphile ngayo kaye khona phakathi kwethu. When the presence of the Lord is within us, there's a shift and a change of a posture. We call it ujika, that we need to shift in. Uthabaqonda ba asinakuma noma ngakathetha ukumkani, kodwa xa kusenzeka into enje ngoba siyazi into enje lapha ekhaya, xa kusenze simele uba silale ngobuso. Kuthiwa sonke isizwe silale ngobuso in reverence